guys, kembali di Do Back Challenge. Jadi kali ini kita pengen bikin challenge. Udah kan ada bikin apa namanya? Bikin stomach. Dan ini ada ini. Ini aku suka banget anak ini. Soalnya tuh, sorry ini udah hilang. Dan kedua aku punya ini. Nanti aku akan beli lagi. Ini wangi banget. Wangi kayak sabun sih, Bung. Dan ketiga aku punya tunggu ya guys. Dan ini punya, ini juga ada. Ini bikin sendiri kan, Bung? Ya. Ini bikin. Cakep banget. Nah ini tadi. Nah wangi banget nih. Aku suka yang sama ini. Aku tuh paling suka ini sama yang ini. Soalnya nah guys, jadi cuma itu aja video aku. Please di like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa follow IG aku Siti Jarasuka. Oke, bye.